Wel, ni'n mynd i droi at y gair te heddi, a i ni'n parhau gyda Marc penod 2 i ni wedi cyrraedd. Ni'n gwybod bod ni felly mynd chydig bach yn araf, ond mae cymaint yn yr efengil allai ddim brysio gormod. A felly ni'n darllen Marc 2, adnodau 13 i 17. A felly, cyn i fi fynd i ffwrdd, wnaethon ni edrych ar y dyn wedi barlysu, os chi'n cofio, gath ei ollwng trwy y to. A gath ei ollwng lawr, a dyma'r arglwydd yn gyntaf yn maddau i bechodau fe, a wedyn yn ei achau e. Yn dangos eto blaenoriaethau Iesu i ni. Be sy'n bwysica, mae ddau yn pechodau. Ond mae'r arglwydd mor ymys, mae'n gallu gwneud y ddau, a mae'n dangos ei rym trwy wneud y ddau. Wel hefyd, chydig bach wahanol, mae'n galw Lefi neu Matthew i fod yn ddisgybl iddo fe. Felly, Marc 2, 13 i 17. Aeth allan eto i lan y môr, ac yr oedd yr holl dyrfa'n dod ato, a cyntaf i wneud dysgu hwy. Ac wrth fynd heibio, gwelodd Lefi fab Alffeis yn eistedd wrth y dollfa, a dywedodd wrtho, canlyn fi. Cododd yntau a chanlynodd ef. Ac yr oedd wrth bryd bwyd yn ei di, ac yr oedd llawer o gasglwyr trethu ac o bechaduriaid yn cydfwyta gyda Iesu a'i ddisgyblion, oherwydd yr oedd llawer ohonynt yn ei ganlyn ef. A phan welodd yr ysgrifenyddion o blith y Pharisiaid ei fod yn bwyta gyda'r pechaduriaid a'r casglu'r trethu, dywedasant wrth ei ddisgyblion, pam y mae ef yn bwyta gyda chasglu'r trethu a phechaduriaid? Clywodd Iesu, a dywedodd wrthynt, nid ar y cryfion, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. I alw pechaduriaid, nid rhai cyfiawn yr wyf fi wedi dod. Amen. Wel, dyn ni'n mynd i edrych ar y darn yma o ysgrythu'r y bore yma. A chi'n gwybod y cefndir gobeithio erbyn hyn i Marc. Mae'n fwy na chi wedi bod o gwmpas yn edrych ar Marc. Mae Marc yn ysgrifennu, wrth gwrs wedi ysbrydoli gan yr arglwydd, mwyn dangos i ni pwy yw Iesu Grist. Oedd eisiau'r rhufeiniaid yn benodol i weld pwy yw Iesu, mab Duw, oen Duw, dyn Dduw, yr un yma sydd wedi dod i blith ei bobl mwyn eu hachub nhw. A heddi ni'n cael darlun te o sut mae'r arglwydd yn ymwneud gyda pobl sy'n cael ei ystyried yn aflan. Pobl sy'n cael ei ystyried yn front. Os allwn ni gael y sleid nesaf ymlaen, bydd e'n dangos i ni os yw ar gael, felly bydd e'n llwytho. Os ddaw e lan, mae 4 cwestiwn dwi am i ni ofyn bore yma. Yn gyntaf, pwy yw Lefi neu Matthew? Yn ail, pam Lefi? Yn drydydd, pwy yw Iesu? Ac yn ola, pwy ydy ni? Syml iawn. Yn gyntaf te, pwy yw Lefi? Pwy oedd Lefi mewn gwirionedd? I enw arall oedd Matthew, ac os chi eisiau edrych yn Matthew 9, adnod 9 ymlaen, neu Luc 5, mae'r un cyfrif i gael o Iesu yn galw Matthew, neu Lefi, 2 enw oedd gyda fe. Ac oedd e'n gasglwr trethu. I ni'n gwybod hynny am ei fod wrth y dollfa, a felly oedd e'n gyfrifol am ryw fath o stondyn fach oedd yna ar y pryd, mwyn thebyg dal o gwmpas Capernaum rhywle, a felly oedd e'n casglu trethu. Oedd e'n casglu trethu, wrth gwrs, i'r rhufeiniaid ac i Cesar. Ac oherwydd hynny, oedd e'n cael ei ystyried yn fradwr, traitor, bradwr ofnadw. Mae'n debyg mai rhywbeth fel hyn oedd casglu trethu, dyma sydd oedd e'n gweithio mwy neu lai, oedd yr rhufeiniaid gyda syniad o faint o nhw moyn chargio yn dreth. Gwedwch bod e'n 20%, yn gweud 20%, ond byddai modd i Israeliaid ddod at y rhufeiniaid a dweud, wel, allai i gael 22% i ti. Allai gael 22% o dreth i chi. A wedyn, maen nhw'n gweud, you're hired, chi wedi cael y job, a wedyn bydden nhw yn mynd off ac yn dweud wrth Israeliad, gyda llaw mae treth wedi codi wrthos yma i 24%. Felly bydden nhw'n cadw 200 iddyn nhw hunan. Bydde 200 yn mynd i'r rhufeinwr yma oedd yn eisiau sgimoddi ar y top hefyd, a bydde 100 yn mynd i Cesar. Corruption llwyr.
A felly dyna beth oedd yn digwydd yn aml iawn yn y pryd hynny. Felly lleidr oedd Matthew. Lleidr oedd e. Dyn oedd yn fodlon bradychu a twyllo ei bobl ei hun mwyn i'r Rhufeiniaid y gelyn i elwa. Chi ddychmygu hynny? Ac oherwydd hynny, oherwydd fod e'n gasgwr trethu ac yn fradwr, mae'n rhoi lan tri pheth yn gyntaf ei statws Iddewig. Oedd e ddim yn cael ei ystyried fel Iddew go iawn bellach. Yn ail, ei statws cymdeithasol. Oedd neb eisiau ymwneud gyda fe. Ac yn drydydd, bydde fe'n rhoi lan ei aelodaeth yn y synagog. Bydde unrhyw un oedd yn fradwr yn cael ei ystyried yn aflan, yn front. Chi'n eisiau unrhyw beth i wneud gyda'r boi Lefi yna. Nawr, fe eisiau chi ddychmygu hynny. Beth mae e fel i rywun oedd gynt yn rhan o deulu, yn rhan o gymdeithas, gyda identity, wedi rhoi y cyfan lan mwyn cael arian. Mwyn bod, oedd e'n gyfoethog yn sicr, ond y cyfoeth oedd y cwbl oedd gyda fe. Byddai deulu fe wedi gweud, sy'n croeso i ti fan hyn bellach, synagog yr un peth, pobl ddim eisiau unrhyw beth i wneud gyda fe. Cer bant oedd i wrtho i, ond o leia oedd e'n gyfoethog. Oedd e ddim rili'n cyfri at lot oedd e, ond na beth oedd e'n meddwl oedd yn mynd i ddigoni fe ei hun. A felly dyna rhywfaint o'i hanes Matthew neu Lefi. Mab i Alffeis, ond nid dyna'r headlines. Yr headlines oedd bod y dyn yma yn frwnt ond yn gyfoethog. Yn fradwr ac yn aflan ond yn gyfoethog. A mae'n siŵr bod e'n werth gofyn y cwestiwn. Chi'n meddwl fod e werth e? Chi'n meddwl bod e werth e? Rhoi y cyfan lan mwyn bod yn gyfoethog. Chi'n meddwl bod e'n werth e i gael ei drin fel un aflan? Ond beth sy'n rhyfeddol wrth gwrs yw, ar ôl clywed mor frwnt ag aflan yw Lefi, bod ni'n edrych ar eiriau Iesu tuag at Lefi. Canlyn fi. A mae rhaid i fi wei, pan fi wedi darllen hwnna yn y gorffennol, fi'n meddwl, mae'n swnio'n eitha oeraidd na yw e. Canlyn fi. 2 air. So fe'n lot. Canlyn fi. A os fi'n onest, yn feddwl i, fi'n credu mae dyna sut o'n i'n cymryd oedd Iesu'n dweud e. Just digwydd bod yn cerdded heibio, canlyn fi, os oes rhaid i ti, math o beth. Ond nid dyna ystyr hyn o gwbl pan ych chi'n meddwl am y cyd-destun. Dyma'r boi oedd pawb yn dweud wrtho fe, cerodd i wrthoi. Paid â dod yn agos atai. Sa eisiau unrhyw beth i wneud gyda ti. A mae Iesu'n dweud, tyrd ar yn ôl i, canlyn fi. Tyrd yn rhan o'n heili fi. Dilyn fi. Tyrd, dwi'n rabai yn athro. Tyrd a dod o dan yn awdurdod i. Tyrd a perthyn i fi. Chi eiriau hyfryd i rywun gael clywed. Un sydd wedi cael ei wrthod gan bawb arall. Yn alltid. Marginalised. Yn cael ei drin yn ffront. Ond Iesu'n dweud, tyrd. Tyrd yn agos ata i. Tyrd a derbyn gen i. Tyrd i gael bendith a profi cymdeithas a cyflawnder yno fi a trwo fi. Dyna'r gwahoddiad mae Iesu'n rhoi i'r dyn yma. Oedd gynt wedi cael ei wrthod gan bawb arall. Byddech chi, y math o ddarlun sydd gen i, falle bod chi wedi gweld, gobeithio ddim in real life, ond falle bod chi, ar y teledu falle, bod chi wedi gweld pobl yn cerdded lawr y stryd, a mae rhywun arall yn dod atyn nhw, a maen nhw'n croesi'r stryd mwyn osgoi y person yna. Chi ddychmygu hynny? Bod nhw'n croesi'r stryd mwyn osgoi y person yna. O dyna pwy oedd Matthew, Lefi. Y boi yna bydde pobl yn croesi'r stryd achos bod nhw'n eisiau unrhyw beth i wneud ag e. Heb sôn am byddech chi'n eisiau cael eich gweld yn siarad gyda fe. A dyna beth mae Iesu yn ei wneud, ynddo fe. Mae Iesu yn, nid yn unig yn cael ei weld yn siarad gyda fe, ond yn dweud tyrd a dod yn rhan o'n heili fi. Chi beth hyfryd? Yn gweld, mae'n gwybod yn iawn pwy yw Matthew, mae wrth y dollfa. Mae'n gwybod yn iawn fod e'n bechadur, mae'n gwybod yn iawn popeth mae wedi gorfod wneud, bod wedi rhoi lan y cyfan ac bod e'n cael ei weld fel aflan. Ac eto mae'n dweud canlyn fi. A dyna mewn gwirionedd yw yr efengil, ynddo fe? Iesu yn gweld ein stad ni, yn gweld ein cyflwr ni fel pechaduriaid ac yn dal i ddweud wrthyn ni,
nid yn dweud cer bant oddi wrthau, cer o yma, ond tyrd. Yn dweud, tyrd anghanlu ni. Tyrd a rhoi dy hunan o dan yr arglwyddiaeth i. Tyrd a derbyn cyflawnder yno fi. Chi hyfryd yw'r arglwydd Iesu. Chi raslon, chi gariadlon yw ein arglwydd ni. Fod yr unig un i ddweud, tyrd. I ni'n byw mewn cancel culture, felly bych chi clywed am cancel culture. Mae o'n cwmpas ni yn y newyddion, fi'n gwybod. Os mae rhywun dyddiau yma yn dweud un peth anghywir, neu'n gwneud rhywbeth anghywir, maen nhw'n cael ei canslo. Hynny yw, dyn nhw ddim wedyn yn cael bod yn rhan o beth bynnag o'n nhw'n rhan ohono, a does dim ffordd yn ôl mae'n ymddangos. Wel, oedd Lefi, oedd e wedi cael ei ganslo. Oedd e'n frwnt. Oedd dim ffordd yn ôl nawr. A chi'n gwybod, wrth i mi feddwl am y darn yma, yn aml o'n i'n meddwl i fi fy hun, wel, falle bod e'n meddwl bod e wedi gwneud y penderfyniad cywir yn rhoi y cyfan lan mwyn cael arian. Ond mae'n lot mwy tebygol fod e'n difaru. Bod e'n meddwl fod cyflawnder i gael yn y cyfoeth yna, ond yn fuan iawn bod e wedi ffindo mas, actually, does dim cyflawnder mewn arian. Dyna mae'r gair yn dweud wrthyn ni'n dyfe, bod pobl yn mynd i chwilio a chwilio, ond eto bod nhw ddim am ei ffindo fe, nes bod nhw'n troi at yr arglwydd. A felly mwy na thebyg fod Lefi mewn sefyllfa ofnadw, lle mae wedi gwneud y camgymeriad mwyaf i fywyd, a mae wedi ffindo mas yn sydyn reit, dyw cyfoeth ddim yn bodloni. Dyw e ddim yn ein llenwi ni, dyw e ddim yn dod â cyflawnder bywyd. A mae mewn twll, mewn twll llwyr. Be mae'n gallu gwneud? Mae'n stuck. Sneb eisiau ymwneud efo'r agor. Dyw e'n methu troi nôl. Ond be mae Iesu wneud yw mae'n darparu ffordd mas. Mae'n darparu ffordd mas i Lefi. O'i bechod, o'i sefyllfa ofnadw. Yn ail te, pam Lefi? Pam Lefi o bawb? Pam ddim cael rhywun arall i fod yn un o'i ddisgyblion e? Wel, dwy ran i'r cwestiwn. Y rhan cyntaf, pam ddim Lefi? Pam ddim Lefi? Dychmygwch grochennydd, Potter, yn creu rhywbeth, mynd i greu rhywbeth mas o glai. Pan maen nhw'n dechrau off, maen nhw'n cael darn o glai, bloc o glai, rhywbeth fel yna. Nid mod i'n grochennydd expert, right? Ond fi wedi gweld ambell un, maen nhw jyst yn cael weiren a maen nhw'n torri darn o glai off. Beth dyn nhw ddim yn gwneud, allai sicrhau i chi, yw cael 100 darn o glai ac asesu pa un yw'r un sy'n edrych neisa. Pa un sydd heb unrhyw blemishes. Os na scratches arno fe, os na lumpiau arno fe. Achos sim ots os e. Achos beth mae'r crochennydd yn mynd i wneud? Mae'n mynd i gymryd mae'n mynd i roi lawr ar yr olwyn a mae'n mynd i newid e'n llwyr. A dyna'n union mae'r arglwydd yn wneud gyda'i bobl. I ni gyd yn lumpio glai a mae blemishes arno ni gyd. I ni'n mes. Ond mae'r arglwydd yn mynd i'n trawsnewid ni. A felly, pam ddim Lefi? Pam ddim un sydd yn llanast, un sydd yn metaphorical lump o glai? Un sy'n ddim byd, yn safon y byd. Oherwydd fod e'n awr yn nwylo y crochennydd mawr. Oherwydd fod e'n fodlon canlyn yr un sy'n gallu ei newid e. Yn gallu rhoi natur a pwrpas newydd iddo fe. Dyma Matthew. A dyma sy'n rhyfeddol i fi am Matthew, y boi wrth y dollfa, y bradwr, yr un aflan, a mae'r arglwydd, edrychwch ar beth mae'n gwneud gyda fe. Mae'n dod yn awdur un o'r efengylau sydd wedi cael ei ddarllen fwyaf yn hanes y byd. Efengyl Matthew. Chi rhyfeddol? Chi rhyfeddol bod Duw yn gallu cymryd rhywun oedd yn fradwr ac yn aflan a'i ddefnyddio fe i bwrpasau rhyfeddol. I ddod yn ddisgybl, i ddod yn un mae Duw yn ei fendithio ac yn bendithio eraill drwyddo fe. A mae'n dangos i ni'n agwe. Mae'n amlwg felly, mae nid Matthew sydd yn special, nid Matthew sydd â rhywbeth i'w gynnig, ond yr arglwydd. Dim ond i ni fod yn barod cael ein moldio. Dim ond i ni fod yn barod i roi yn hunain yn nwylo y crochennydd. A mae hwnna'n bwysig, a mi wnawn ni ddod at hynny mewn munud. Mi oedd Matthew, Lefi, yn fodlon cael ei roi yn nwylo'r crochennydd. Gofynnwch eich hunan, ydw i'n barod
i gael fy moldio, fy newid, yn ôl gair Duw, yn ôl ewyllus Duw, i beth bynnag mae'n alw fi i wneud. A felly dyna'r rhan cyntaf, pam ddim lefi? Ond yn ail, sylwch ar yr adnod ola, nid ar y cryfion, ond ar y cleifion y mae angen meddyg i alw pechaduriaid, nid rhoi cyfiawn yr wyf fi wedi dod. Pam lefi? Oherwydd fod lefi'n bechadur. Oherwydd fod lefi angen yr arglwydd Iesu. Dyna pam. Oherwydd fod e'n glaf ysbrydol. Nawr, wrth i Iesu ddweud y geiriau yna, un peth sydd yn bwysig iawn i ni gofio, yw fod Iesu ddim yn dweud, mae yna rai ohonoch chi sydd yn gryfion, a mae yna rai ohonoch chi sydd yn gleifion, mae yna rai ohonoch chi sydd yn iawn, a mae yna rai ohonoch chi sydd yn bechaduriaid. Pan mae'n dweud, nid ar y cryfion, ond ar y cleifion y mae angen meddyg, dyw e ddim yn dweud, mae yna rai cryf a mae yna rai sydd yn gleifion. Mae'n dweud yn y gair yn glir iawn ag efe, mae pawb yn bechaduriaid. A felly mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Beth mae e'n dweud yw fod e wedi dod i alw rhai sydd yn cydnabod eu cyflwr. Fi'n siŵr bod chi'n nabod pobl sydd yn hypochondriacs, sydd yn meddwl bod nhw'n dost a bod rhywbeth yn bod yn nhw trwy'r amser. Ond fi'n siŵr bod chi hefyd yn nabod rhai pobl sydd byth yn fodlon cydnabod fod unrhyw beth yn bod. A maen nhw'n styfnu, sy'n byd yn bod arno i, a mae'n coes nhw'n hongian off neu rhywbeth. A mae'n amlwg iawn bod rhywbeth yn bod i bawb arall, ond dyn nhw jyst ddim eisiau derbyn e. I ni'n gallu bod fel yna yn ysbrydol, a mae pobl yn gallu bod fel yna. Os ych chi'n hunan gyfiawn, yn meddwl bod chi'n iawn, gall yr arglwydd ddim eich helpu chi. Oherwydd chi ddim yn fodlon dod a cydnabod eich angen ger bron yr arglwydd. Mae wedi dod mwyn maddau a galw pechaduriaid, rhai sy'n cydnabod eu cyflwr a maddau. A felly mae'n bwysig gofyn y cwestiwn ag yw e. Ydych chi'n fodlon cydnabod eich angen? Cydnabod eich cyflwr ger bron yr arglwydd? I Matthew, oedd e hefyd yn golygu, oedd e'n nawr yn gorfod cydnabod beth oedd yn bod ar ei fywyd a newid. Canlyn fi, oedd e'n golygu, oedd e'n methu mynd nôl i'r dollfa. Oedd e'n methu mynd nôl i fyw bywyd fel un aflan a bradwr. Oedd e'n nawr yn gorfod rhoi hyn yn o dan awdurdod yr arglwydd Iesu. Mae fywyd e'n wahanol. Mae fywyd e wedi newid. A dyna'n union mae'r arglwydd wedi ein galw ni, ddo, ynddo fe? Bod ni'n dod, bod ni'n cael ein trawsnewid gan yr arglwydd yn nerth yr ysbryd glân a trwy ei airau. A felly fi'n nôl i'r pwynt o fod yn gleifion ydy ni'n gyntaf yn fodlon cydnabod ein angen, ond yn ail, a mae hwn yn bwysig hefyd, ydyn ni'n gweld angen pobl eraill am achubiaeth. Ydyn ni'n gweld cyflwr ysbrydol pobl eraill. Mae mor hawdd meddwl fod pobl yn iawn. Maen nhw i weld yn okay, maen nhw i weld yn sorted. Maen nhw i weld yn llwyddiannus. Wel, os bydde rhywun random wedi croesi llwybr lefi, bydde nhw wedi meddwl, wel na fe, mae wedi gwneud y benderfyniad a mae i weld yn hapus gyda'i holl arian. Ac eto, pan mae'n cael cynnig Crist, mae'n gadael y cyfan ar unwaith a'i ddilyn e. Nawr, tybed faint o bobl yn ein cymdeithas ni, os bydden nhw'n gwybod fod Crist yn cynnig fod nhw'n cael dod a perthyn iddo fe, bydden nhw'n gadael y cyfan a'i ddilyn e. I ni ddim yn gwybod nes y byddwn ni yn cynnig. A felly mae hwnna'n dod â ni at y trydydd pwynt. Pwy yw Iesu? Pwy yw Iesu? Mae Marc yn gwneud pwynt o fod eisiau dangos i ni rhai pethau am Iesu yn y cymal yma sy'n bwysig iawn. Wrth gwrs, enghraifft, mae'n galw pechaduriaid. I alw pechaduriaid mae wedi dod. Ond mae'n dangos mwy na hynny, mae'n gwneud pwynt manylion bach sydd i weld yn amhwysig falle i ni, rhan o'r stori, mae Marc yn rhoi mewn yna am reswm. Enghraifft, mae e'n mynd i'w ledda yn hau pobl sydd yn gasglu'r trethu. A chi beth mawr, bod e'n fodlon cael ei weld yn ymwneud gyda pobl sy'n cael ei ystyried yn aflan. Dyna mae'n dweud wrthyn ni fyna. A falle bod ni ddim yn gweld pwysigrwydd hwnna. Fe eisiau chi feddwl, yn ôl llyged nawr Phariseiad, bydde Phariseiad yn edrych ar Iesu Grist ac yn mynd, mae e'n ymwneud gyda pechaduriaid. Mae e'n bwyta gyda pechaduriaid. Oedd hwnna'n beth mwy eto, bod chi'n bwyta gyda rhywun. Oedd hwnna'n cymdeithas dyfnach na sgwrs yn y cyd-destun yma. Oedd e'n gwledda gyda'r gelyn, gwledda gyda'r rai aflan.
Oedd e bron gallu rai gael ei gymryd hwnna fel bod e'n uniaethu gyda rhai aflan. Byddai'n sicr rhai Phariseaid yn meddwl hynny. A beth yw ymateb Iesu? So what? Who cares? Dyw e ddim yn newid beth mae'n neud. Dyw e ddim yn addasu. Dyw e ddim yn cuddio. Mae'n fwy na hapus i gael ei gweld ganddyn nhw, a mae'n fwy na hapus i esbonio i'r Phariseaid pam. Dyw e ddim yn poeni pwy yw nhw, oherwydd mae'n gwybod fe yw'r ateb ar eu cyfer nhw. Mae'n gwybod mae fe yw'r un maen nhw angen. Felly, sim ots beth mae'r Phariseaid yn meddwl, mae e'n gwybod fod e am moddion ar gyfer pechaduriaid. Yn Malachi 4, mae'n dweud wrthyn ni am ddyfodiad yr arglwydd, adnod 1 a 2. Weler dydd yn dod yn llosgi fel ffwrnais pan fydd yr holl rai balch a'r holl wneithurwyr drwg yn sofl. Bydd y dydd hwn sy'n dod yn ei llosgi medd arglwydd y lluoedd. Adnod 2, ond i chwi sy'n ofni fy enw fe gyfyd hael cyfiawnder a meddyginiaeth yn ei esgyll. A fe challan fel lloi yn llamu wedi ei gollwng. Dyma pwy yw Iesu Grist. Dyma pwy oedd wedi ei addo, a ni'n gweld cyflawnder hynny yn Iesu Grist. Ni'n gweld fod e wedi dod mwyn achub rhai sydd angen maddeuant. Nawr mae hwnna'n dod â ni at y pwynt ola'n fyr iawn. Pwy ydy ni? Ydyn ni'n gweld ein cyflwr ni, ac ydyn ni'n gweld fod dim modd osgoi bod ni yn dod o dan y categori yna o pechaduriaid. Chi'n sylwi yn gymdeithasol gyda Phariseaid, mae'n ddiddorol, mae'n galw rhai pobl yn pechaduriaid a casgwyr trethu, fel bod yna rhyw fath o categori arall ar eu cyfer nhw. Nhw yw'r pechaduriaid go iawn a'r casgwyr trethu, yr eich y fi. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod yn Rhufeiniaid 3:23, byddai'n gweud i yn ddiwahaniaeth. Mae pawb wedi pechu, mae'n oll wedi pechu ac yn amddifad o ogoniant Duw. O pwy sy'n gweud y gwir? Y casgwyr trethu, sydd yn dweud fod yna rai sydd yn bechaduriad y casgwyr trethu? Y Phariseaid sy'n dweud hynny? Neu Duw sydd yn dweud fod pawb yn cwmpo'n fer oherwydd eu pechod nhw? Wel, wrth gwrs, Duw sydd yn dweud y gwir. I ni gyd. Ond ar un anadl yn Rhufeiniaid 3:24, mae'n dweud, gan ras Duw ac am ddim y maent yn cael ei cyfiawnhau trwy'r prynedigau sydd yn Christ Iesu. A felly mae'n dweud, dyma'r broblem, ond dyma'r moddion. Pwy sy'n fodlon cymryd moddion? Rhywun sydd wedi mynd at y meddyg? Rhywun sydd wedi derbyn y moddion? Y moddion ar ein cyfer ni yw cydnabod ein stad ni, bod ni'n bechaduriaid. Gweld fod yr arglwydd Iesu wedi dod i'r byd i'n achub ni, i faddau ein holl bechodau ni. Wedi derbyn llyd y tad arno fe hunan ar y groes. A wedi derbyn y cyfan fel bod ni'n cael rhyddid. Fel bod ni'n cael mwynhau adnabod Crist eto. Bod ni'n gweld ni a mae'n gweld gwaed Iesu Grist wedi talu'r pris. Prynedigeth. Dyna moddion gras. Dyna sy'n dod â rhyddid. Dyna sy'n dod â heddwch. Dyna sy'n glanhau. Ydych chi wedi derbyn y moddion? Ydych chi wedi derbyn nhw? Os nag ych chi wedi, gnewch yn siŵr heddi. Os pwy ydych chi, eich oedran chi, ych chi gyd yn dod o dan y categori pechadur. Ond cofiwch, yn yr un frawddeg mae'r arglwydd yn dweud, ond mae gras ar gael, mae prynedigeth ar gael i bob un, os pwy ych chi. Dyw Iesu ddim yn eich trin chi fel alltid, mae'n dweud canlyn fi. Chi hyfryd. Ac yn ail, pwy ydy ni fel Cristnogion wedyn? Pwy ydy ni fel Cristnogion? I ni ddim yn gallu dweud fel Iesu, fi yw eich gobaith chi, fi yw moddion gras, ond i ni yn gallu dweud, i ni'n gallu sôn am foddion gras wrth bobl eraill, i ni'n gallu pwyntio nhw at foddion gras. A chi'n gwybod un peth o esiampl Iesu Grist yn y darn yma, fi'n credu sy'n bwysig iawn i ni weld yw fod e'n fodlon cael ei weld yn ymwneud gyda, a bod e'n fodlon ymwneud gyda pobl sydd yn ôl y byd yn amlwg bechadurus. Mae Iesu'n gwneud pwynt o gael ei weld gyda pobl sydd yn amlwg bechadurus. Term fi wedi gwneud lan yw na, amlwg bechadurus, yn gobeithio bod chi'n deall beth mae'n golygu. Yn ôl safonau'r byd, mae pobl yn edrych arnyn nhw ac yn dweud, echa fi.
sa eisiau unrhyw beth i wneud gyda nhw. Rhan o ein tystiolaeth ni ddyle fod bod ni'n cael ein gweld yn ymwneud gyda nhw. Mae hwnna'n bwysig iawn. Bod ni'n fodlon cael ein gweld yn ymwneud gyda nhw ac yn rhannu Crist gyda nhw. Nawr, os ni'n onest, falle bod ni'n poeni wedyn beth fydd pobl yn dweud amdano ni. O, mae un ymwneud â such and such yn fan hyn o fan arall. Ond yr ateb i hwnna yw, mae'r arglwydd wedi dod i achub ac i alw pechaduriaid. Mae croeso i bawb. Dyna'n tystiolaeth ni. Mae croeso i bawb. A wrth gwrs, mae'n bwysig, mae'n derm yn Saesneg, don't throw the baby out with the bathwater. Bod ni ddim yn, dwi'n gweud, ti'n gweithio yn Gymraeg, fe taflu'r babi mas gyda dŵr y bath, ond bod ni ddim yn esgeilusio un grŵp o bobl ar drail y llall, bod ni ddim just yn cyrraedd un math o berson. Oherwydd, i ni wedi darllen, mae pawb yn bechaduriaid. Mae pawb angen moddion. Ond y pwynt yw, mae croeso i bawb. Bod ni ddim yn esgeilusio un math o berson dros y llall. A felly'r her i ni bore yma, o ran ein tystiolaeth ni yw, pa fath o berson mae'r arglwydd wedi'n galw ni i gyrraedd iawn, ond fel eglwys, ydyn ni'n cyrraedd pob math o bobl. Beth yw ein tystiolaeth ni? Pwy ni'n cyrraedd? Lle ni'n cyrraedd? Lle mae'r arglwydd yn ein galw ni i gyrraedd? A bod ni'n ceisio'r arglwydd mewn gweddi ynglyn â hynny. Mae'n dymor newydd, mae'n gyfle gret i allu gwneud hynny gyda'n gilydd. Gofyn i'r arglwydd i'n arwain ni ac i chwilio'n gyfleon yn pob rhan o'n cymdeithas ni i rannu moddion gras, moddion yr efengil gyda nhw. A felly, i orffen, mae'r arglwydd wedi eich achub chi, eich glanhau chi, wedi rhoi pwrpas i chi. Mae'r arglwydd wedi gwneud y cyfan eich mwyn chi. Ystyriwch beth mae hynny'n ei olygu i chi. Y tymor yma. Be mae'n ei olygu nawr bod chi'n byw fel un sydd yn eiddo i Grist? Chi wedi derbyn yr un gwahoddiad, os ydych chi'n Gristion, i ganlyn yr arglwydd Iesu. Mae wastad eisiau bod ni'n gofyn y cwestiwn, sut mae hwnna'n edrych yn y tymor newydd yma? Beth mae'r arglwydd yn galw fi fod yn ifydd ynddo fe? Beth fydd fy ngweinidogaeth i? Sut fyddai'n ymddwyn? Beth fyddai'n gwneud yn y tymor yma? Yn enwedig os ych chi'n dechrau mewn ysgol newydd, mewn coleg, mewn gwaith newydd, sut allai fod yn dyst effeithiol i'r arglwydd, yn was ffyddlon, yn fab ifydd i'r tad nefol. Gofynnwch, ceisiwch yr arglwydd, a pwyswch yn llwyr arno fe i'ch bendithio chi. Amen.